minto bwakire usibwe ibi nijazi ngo kibole mpebyo so kwani kuru ero tokuri boka gratitude Wednesday bitoko ira chinsa wakira nyasambi yamwe usi chinsa wakira abantu bali babiri babatakona ndiyamwe nasuru nawe ntubate tabiyo utake bintu sana lakini ntubati tabiyo wakambia mama so asini Wednesday yere tukolire wiki bati nkora ngambia tutikire gendo tokokora turakira nyasambi yamwe ose turakira abantu batakonyire along the way ndiyamwe so onye nkwanya kondra Facebook yitari ne kuri kupeni osipeni na yitari Ekegusii kunyando chibire bayire yitari ne Ekegusii nyamweya akiko rangi na musimo sacha ira nyamweya na yitari ana ma gukora ari kuri kunyamweya nkara kunyamweya so onye nkwanya ko numero Facebook genda se page yana please like my page because onye ngocha kuzisini bunaye ningo sesini abatobo konya nayo nabongonya kubasabirira nkora ibo in fact uyu wonzisini nenje nawe nko musesini umuswati nalega nkora nakiri nke mtonya laban akina bili somebody laban ngo chali shizia umuswati uyu I met on Facebook when I first started ngonya kwatebya abantu ngabakishare my videos. Let me tell you, almost she shares almost every video I do. And let me tell you, timaitiki yakaliko kora Kenya wose maybe asarabu ate wose mirimo kyago kora almost yoyo I will never forget her as long as ndo because I've seen so many videos chiane akoch on my page on tag or share on tag. My friend, thank you so much. I don't take that for granted, okay? Ekerana would to a page na hackers. She was praying with me. She was praying that everything works for me. This lady has been very supportive. Staki kuwadanganya, and is visible and is clear. And one day when I get her, when I'm going to meet her, when I go home, inche molete mbatebi musubati na support iri. Omontora online tutanya kumirana. Lakini mnagende teko share video cyane. Una inche ngende teko nyole nibo. Unanko nyole nibo igo nego cyane nje nakora kinamu. Abantu bandi nkonga badi stars. Abandi ngokora badi subscriptions. Kwarare. Pero ko page yane noro chinga nabo subscribe nabo konga stars. Bana bago tumachibese nkonyora gitweke nakora kinashare. Aya. Anda chakira basubati abusintara ntara tebe igente kenene ntetuko kwanira. Abasubati abagusiya igente nkero moko wose. Ngosa mole kero mugo chaga igangumbu. Mwamenya kuyekora nga mama Ekegusii. Ono gakiye, ono nkiye kibono mogokora. Ono manta batu akinire terisa. Nje bono mnanje ninjete nonye Kisi primary ngasoma Kisi primary. Lakini ngikwenda Kisi primary class 4, ngoma Ekegusii pi. Ngakimo wikaga igangumbu. Abantu mwaru byanchere, abantu mwaru amaninko ime. Mwamenya guteba Ekegusii kirege kongwaki. Nonyere Ekegusii kiri ukwana bake mtere accent. Bake tigamangana it's very bad. Tewe kora nga mama Ekegusii. Ekegusii na kitu akwana. Ama lieta narara gusinye ake. Lakini we kora nga tuma Ekegusii. Gusinga we ikaso chaka guteba nga kwamenyire ngumbu. Wone Ekegusii kwebira. Aina mawoso sana. Umwana onyenche kuru class 3 na kwana Ekegusii yabuye ngo sondu nyandu chebire Ekegusii. Nyandu chibire twalego sondu Ekegusii kire subject pakege songo Ekegusii yego songo ngakingo ika ngibe Ekegusii ngiego geran kwebe Ekegusii tiya kwebe Ekegusii nandi tiyo chaka okora nga ngekirege ntekiya wo take pride nga nebire Ekegusii nande abandi mugunya kondangira manya wante nga ngomenyete na chitenga ole nyomba igomenyete asaba songo boka bale tekunya go take pride mna kwairira abana bawo n'abasongo ibo bamenyete. That is not something uko owetoreri ngana ande kwamenya komenta ngenchoma ite Kenya tindi wa associate mono n'aba Kenya ekero kwanganya asaba songo nayo mumwamwa ibika abana bawo nga identity yabere tekunya go take pride ebintu mne ebi sense bya slavery mentality Ekegusii to ulire n'abasongo abandi mororo mo kunya korusi abantu amagoza ga Facebook ngige songo likireke my friend intuna Abagusii twabere ntuke monu itotali wege songo nege ntoto sonugwa no bosire bali ebintu nyorebe se toragire
genda Italy orora aba Italian genda German genda nonye chikichize chiri bagotwara bagokwana French orori nganga kiba tegerera BBC ng'abantu mbalinga bamete igesongo ikinegento twaletere tubo slavery kabano mogoko kokwana Ekegusii no ena abana bakwanire Ekegusii twira ne topic inanye ile chinsa ntata yetekonya tigakonya go take pride yoro yobo sense nga ibone Ekegusii yachaga gosinya andi kwabelera emyaka usine ebere oyo no mwaka 29 ndega Ekegusii mogete ngokwana ne kyanyanda uchebire nkingo chenje Ekegusii gesenkeli kwama yetenki kyagera ngabono waikira Ekegusii kyagosinyire my friend Ekegusii kyagosinya tagende topic ya lero no goteba ngatwara gratitude kabo muntu wakambia muno onye nkwanya kumanya wakambia muno abantu kibali moyo cyakira n'abayibuli bawo akira abayibuli bawo mbiye muno asobukirwa kinyetenye bali moyo nyoko bwate kabisa bakego holire ntage onye nkwanya kumanya wakira abantu bawo konyira long the way mbiye muno cyaka nandi asa abantu bonse bwate list ase ekenyora somenye tasuri mirimo nubato umuntu bwanje umete abantu mbarororo batanya gotebyo ngambanje tumu ayebuli ngase list ya abantu bali umanyete no ina abantu bwate sini abantu balinga bwanje kwanye gotebyo abantu abanga no banje gusote ete bakwe umenye ucha kubabeka Facebook na kwa banje mu bwanje nguli nkorarangeli ro umuntu muri kirana ine text na penny I love you thank you for encouraging me egento kende inki gento keli bwanje tegokora muna nchoro chemba teiboira nganchi tekoraga ngento kirige gokorera koleterera kero kwanyorera umete kubwatera nkunyaruru gwakambia muno mama bante etinge keruru mutaka nonyembia muno tuli kuinyora aye wogendete utebirere tolengerete ngona rero gusaba tubwati insechu gwakironde mbia muno abantu bataka mama wantenga abantu bataka mbabwati bongo bogukubale ibongo ngaki ngandego kinobuguma barabu bacande kitiriuka ayenkorego kinobuguma ngobo kole kwate ngalero ninde mo tiganga kinya sambi yamono nabo ngobo kole kwate ngala kinande rero nanyore chibese nabiki mtando no regret funga kwabokire no lega Facebook abantu bande nanya korra mbali korra abantu bano ene chibese chukubera mtando mbabwati ngobo kole kwate sambi yamono ngambi yamono ngento kili wanchi tokokora gero kole terera erinde yekobetere lyonyore gento gekuru ku gratitude nyanjo koraga in fact ngo baktebuira okoraga ankoraga ndagere this grape nimbo yatega ngo ndande bosibi nchikoraga I do it for a hobby. I eat all the time kendo wakina sambi yamu onye nyumo yawo yalite kolera chinyumo chinde weka chiere na lyora chake komenya otherwise chinyumo chinde oberoro you will never live obusani bonde konyo bwate kwa butolire manyanga mbiye bwaera onye butaera angatari wechikogendera akirenya sambi yamono for breakups akirenya sambi yamono nabantu bande bakurusiri obusani bine ncha abantu bali banduse tibusani ngwakira mbiye yamono because bono nje no musani olinko ibunga no bwate mechando natik nali gokora nacha igonde bwenze kondusyo bosani gongwa kirenya sambi yamono nganya sai wankare iri gurupeye elinde nyore liba gambe kabasani banda bali ninginjo because umusani utagotageti go umusani utagwancheti mbiri akurusi ya list omanye ngabona ali tinta keirioro akirenya sambi yamono for your breakups you need breakups akirenya sambi yamono aseme cyane kwa biri wakonyora emechanda nabete nkonyora nyandu chibire eyi alenge umuchibungu enyi neregerete bono nkonya gusuma yendagera njya isaini buna natagete emechanda eri naroche nere kogera nkoro umukimbo ke saa 10 nchikuri yendagera akirenya sambi yamono abayibuli bawo bakoete kibakoete akirenya sambi yamono Gladys James, how are you? Akirenya sambi yamono Josephat Araka akirenya sambi yamono be grateful na abantu bali bakogechi be grateful akirenya sambi yamono ngalero inchepeni na kunyando chibiro nagotebiri ngabera abantu
ngakire mbia mono abira abantu otabiriti abantu kero ubwate chigrage n'abantu echigo occupy obongo boliboro bongaini bogochiko kugale ochake ko kwabira abantu okonyora ngoko genderera tukutambangana yuko nyakubwatirira abantu abira abantu nyabeta abere thank you so much aso wochagaiga I thank God for you people ni nubono mwagerire ngo nyagocha Facebook natiga ikinari gukora nacha Facebook onye mutali kondigireri angatindi gocha I thank God for you in fact nko basabirande as a healthcare to koroke gendo gekoro kunga check call and care kero kwa nari kwa manyirenga nimbo ate mechano early intervention is key the earlier kwaro rirenda eyemo abantu bali twali ruchinda tigatoba tebye testimony kero kwaro rirenda eyemo ende elinyeire buya onyeiye mpaka onyerusi umuntu olia otaruse tiende umuntu oli urusion spiga enda eliye gocha goche enyole chinde mborendo ende maite bwatende nene maite some of you maite chinda ende bwatende nene ekobeka magena ali akoraki a multiply agendera ko komenta kana magena ya mente kana the earlier okoendo ye ende elia the better owe konya chinda nchikolia magorons inchoma nyenye yete enda buna mundu chega ni maite ko yenda early intervention is key kero kwara ringi nyuma yango salikere tiga ko ganye nyuma morangirirwa basikali amachuma muri America tiga ko ganyo sambu muswati oroe umanya ko endo file for divorce okoro muswati ochake ogotengonye koro musacha ngako oroe musacho ngencho kyuisaine kero okoro muswati achakire gokolera iganga chibesia okwandeterete ntebi nkoiranire ibintu mbiro mukungu achakire gokwanira kora early intervention imukyo bayanga bwawo ngora yendo nyoma no mu Spanish mbatebi boira aba Spanish naba ya sana nandi nkuru gabali biye nandi aba Spanish aba swati baraba very clean ama chuma no nyeni no aba swati aba Spanish bagocha ko basibi mpaka mukumi ago bosibya ko bolere chianga chingia Spanish women are very good yenda Texas yenda go chi state ye chiboda chire yenda Florida aba Spanish no baraba yaba tiyakonya usigika no muswati kuru yanjere lisabu umuswati okunya okwenene kelinga nkwa mulwerete chiombe forget about that nyoma no ino musongo ebagoteba nga check call and care kero kwa call check call and care kora intervention bwangu tobwati insuko nyagotiringa n'abaswati iska tobwati insuko nyagotiringa n'abasacha iska the early ko identifying aki nyasaye hega nimbwati problem akire nyasaye byamano ngo konyire kwarorenga a problem nero challenge yourself whatever ngakyo mone none nkonye ndo ase problem be grateful momuntu nara okurukupeni kunyando chibiri peni na kunyando chibiri bongwenye kunya koira na manyanko ira na gaiga na tigi kinari okara na chakuba ngakira nyasambi yamano nganonde gaiga chaka okorere ntotanya gukora abandi mwanya gocha Facebook no live igobe kesi ngo yunga abandi bawo chikobe kesi miga bachaka konyegeri egento nkero tanya gukora yeteme yanko inyolinga lero geteme nyenkwanya gotimuka no mwanchete in fact genda nyumba motenga nali ngali ya machuma muswati naro kurukupeni na kunyando chibiro tenga gakiti ganchake gotenga ningwanchete tebi muka unga no mwanchete motenga no mwanchete in fact kira litu kumambi na maroba lirimo koboka abakamba nabo bamenyete igo nche usiti manyitinanya ko bana musacha mu kusinje mbateri abakamba litu koboka mambi good morning sweetie I love you and have a blessed day na hadi lirimo guchikorara mwasangire na mutasanga have a good night sweetie I'll see you tomorrow and mwasaba na banange saa 3 mwasaba abakamba ndoche ebasingirete kunyagoteyo abantu babonga enyareso singirana goteyo mukao mambi na marogo bango mungino neni ngwanchete ine gasi yumusacha kunyagoteyo mukungu ngani mwanchete abakungu itali gasi yawo kunyagoteyo musacha ngano mwanchete ayo kwire nelinga nenchi ningwanchete ine gasonga goteyo matenga nenchi I love you too ai kabesa bumisi bumosike murekole ibintu biko muletere era bintu mugako yabanga bintu nyumba amasasi sibye nyumba kole bintu biye byarangiri ngina rangirise irangiri kautwaru bwa matubye nabana bamwawo musata tutakiri ko mutenga I love you umusacha ko bari practical bakorora amangana yote umusacha I love you doesn't work abaswati ni mugonye gotebunga I love you because you're emotional umusacha ka kunyomire genda ali so barosi umucho umusacho ya wichi gokorora amanyinga chaka kogasa
tikunya kumusingire nga ningwanji tebosa kole ebintu bigo kororo musacho ranga kweli mukane no mungaini okumubanga buye musi kire gento bangite buye tuli kumuburukana tuli korama yani mnambwa tumunuga monyole nyomba mo kanga ninche ke nyomba ndende kabisa kero muga kominta chire nankobe yale nkomotengo muga kaira ngwaro manyite ntobwate litukoli tambe na butukoneka tobasa gonsalio moyo namwenyo bano ndoche ngankobe chwale namutengae speed ye yogochera tobasa konyerekera igo ngosa ebintu ngosere kabire because nyiwete nkongechi ale namute yaya because ine skill yokoland tegonya kuburuka nyo monto try again to kerekenya ebundi ya nyaro ya gusi no nyenchi anchete ekwebolia ngai kwarusi ogusense ya masase ororo bamwanchwe amasase ororo bamwanchu inje bokamba inje timaiti gosengiso mubundi sete mambia I love you bonikira konya konte bigo na bondo chinga ningororo beteno nyagi nkongeti umuntu sweetie I love you good morning ngawo kwani good morning nandi ko kuchikorara nando gotebi good night nandi ko wakresimi uko kubukwani sweetie how are you nandi ko ikanyomba liri mwamirana hawa umuntanye ko kwani ryo kamboro ko muyibolera nawe nabanimi umulendo musigeta amachuma anchamukao batike korara neko nika ke chisense neko ekwerende nyareso ngote bali ngamutike korara ne agaswali gosaka minute nyareso abagusi abasibati abagusi induto manyete timeti ngoto tebeti tutumete ngomusacha nero gokurusi swali chena bonko uwo timanyete hando ndetachiti ko to sex education nje maite ngano musacha gokurusi swali singa chete bokamba ngachinga tebe kwa mangana ndamao omo isemoke nande bakamba mbabwa atibo konguna sex talk isemo kumuga kona agante binga isemoke ne anko umro mwabo ise bokamba mukungu teri korara na suruali bono ngakuminga he abasusiga sintu to sona masuruali etu bokamba bakungu ngambanje iri ngonyoru mwendo osoerwe nga watokire gitanda ne suruali ekino kurangiri ngakumi manyanga 10 haina makongo usintu bono tobete amasuruali tokongete pato nande kero musacha gukukuruza nande kwara umerera ke aba usina botonalite ingoro cho tobundise tenga mangana inara manene nanda mangana inara manene mangana inara korosi nyomba mangana inaro akogera mwanyora abana bamwanchita masase bono musacha konyori abana kwamenya kwancha abana kwa muchaya bono kweba ngo musacha inegento mwaliete mukamenya konyora abana tibu sensible try something new amasase makitwanche teboli ngaibono amaskani achiete amaskani naro amaskani ntonye bwate lakini bono mnencho mwalimu nko batebina ngaki kero no muntu temegentwe ekenyota nya gotema ebintu mbiro tanya gotema temegente kenyi be grateful ngo muntu batebiringa temegente kenyi tika kuganyokwe oso embere ime alafu manya gotemegente kenyi onye nkwanya komena bicara byerisase ebicara nkomeno bire bande mwanya komanya insa chinda ro mebe nkora abekurore go chimyoro bande mwanya komanya amachuma mwanya kubekera lisase oro meme go chogo toime ubuchingirira imborega amatoime ubuchingirira ibonde imborega tema ibintu awa akiranya sambi yamana ngo batebinda so buchingirira ibore mokanga ngubuchingirira ne nyaroka ubogotoka no ubuchingirira ibore kirasi abandi ngo teba balinga ngubuchingirira imborega umuntu agokomena mena digo buchingirira tiakoboa uchake ibintu ebinye tiakobo umuntu orumwoba tiakobo umuntu orumwoba gotemegento amachuma re magenda mwaote imukaho ngalero tomena ne torateme ibintu ebinye tiakoboa tikunya kobwa abantu nganki abantu bagonya goteba iska tomenyereti bantu nahe bwiye komenye tobuguma bwawo akinyeresera akarumukaya yundo chingotindire Reso turu chuchire go chake bintu ebise waranda akolika iga no maite ngachikolera chia onjiriga nyareso teme bintu ebinya tigakunya kobwa obwoba abo koletero butaka abantu abanga bataka bamenyete infia babweta abarogi babwete yani kunyora umuntu amenyete infia toto fia onye gotete go succeed mwao onye gotete go succeed emeko tigakoba no obwoba tikunya kolengere linga inkinyale bakondengere bono mnenche penira kunyando chibere
onete yo manyete story yanenje ngogotenga nyando chibere nduete ngotenga ngasome nasali no mwalimu onsale mwalimu mcheni agansomi klasi ibere mwalimu nyangawe agansomi klasi isato nimaita balimu bande nkaru nyando chibere ngaenda kisi primary class 4 and 5 nkaru kisi primary 4 and 5 nkagenda ronge 6 7 na 8 nkaru ronge nkagenda sironga from 1 to 4 ngaru sironga ngacha Nairobi ngaru Nairobi ngacha New Jersey nhondema story yanenche nyamanyete. I don't owe anybody good behavior. Tinga net ku explain yonde bwensi ekere kwa bere 18 years old okurwa safe family yao. Let me tell you, nonyena abayibuli go ikoba beteli ku understanding aki you must take your path. Abayibuli nabarambara abo bamnanga akinyale bagutenya goteba nabona nganga bamuraba mu abo tata bamuraba mu abo mama chika yani okonyora ngabona ibintu kwa na Facebook ngabona onkonya gwakubuna kakakaka penina kurunyando chebere tindi gwakubuna kakakaka ongo kwana munantegete bali ne yane tato okule mama gali in her 80s inche bono ngo break barriers for my children. Abana bande bono bayikira sibago ntenga barabumba liko chikonyora abana bande bantebiri nga barabumba liko chikonyomwa ebintu mbira abana bande bantebiri bikoro ku breaking barriers ngwenete ko keep an open mind owenete ko igorobo ngo bwatebe nga ebintu bya change. Manage your time properly. Teko nyakoberi mitandao busotari okore igora chi page. Facebook is rolling out cheap benefits ko konya abantu bari chinse chinde baros chibese ko inju Facebook nekerenga tigago cha Facebook kwanye gotirenga chinse chiao. Do something that can grow you. Egento kyo mweli abantu mbaro bakuru kwa abantu bari negative chaka no musacho mukao abayibuli bao abana ba mino abana bao okonyora no ina abana babane ngibulete biye igankineti baguchaka ko ngakibona ndatebe wonchonchora nga chibehavior chichenyando chibiri mbategeti nkole bintu nali gokora kuri nyando chibiri barabumba rabi bakondetera negative energy mbali ngo ikero chinda chiyande kondia mbali ngekero na chite kisprema dintameti kokwana gesongo kungangana negesongo nkangangana class 4 nonchite kunganganire gesongo bana babane mbamanyeti bana bane bametinga na chiete ronge ngachiko koya mache kururoche ronge konyotera bamna yabire bono bana bametinga na chiete sironga mburu kinarocho bana bane bametinga na chiete New Jersey ngachandika ngwende skuru nakolemere mu butuko bamanya gocha bachake kondetera negative energy. Do not allow abana bane tiganda atiga abayiri tiganda atiga abana bami tiganda atigonde bwensi abantu bayisiko abana bane ngibulete ngonge tinga bogoli metenyi kianda no batete kondetera negative energy. Kera abana bakolete negative energy nko batayinga beka chi break kara tene break na haneza chinde abana kiba ikire 13 ko chigoro baho chaka kwanga ise amasasi tigamba kani nonye ko bwatu musacho mube tobesa ko kwanchaka story kalinga abana baho bangire ise nga ise no mube naye ochake ko bwate si abana boli no sense baho chako ikanande bagonchokere abana kera bayikire 13 mbatagiti authority nyomba iyonko batayinga koranche nyaberu musacha no yone inche na muligeti elinde nkoleki mbanyole na abanyolera akange embego ekageruka bo mwana akabera nyagitali twakogonkirwe ikire myaka 18 college tokobegete omenya gocha abana nabo bawo kurwani mono omenya gocha omenya gotanga tata galiga mama galiga abantu bali bakoleta negative energy tiga kwengeje abana bali beke full stop the conversation mokani nga bono iga mami tiga kukwana bono iga sokoro ngwenye tiga kukwana aye mwangangi tiga kukwana aye mbubikira abana balinko babeke full stop nabatenga ingendere bagendere ko ngengage bakonyora na itiro mwana nitete kwako mwana biboko no not all the time igo onya abana bawo bawo kubeka that negative energy kana abantu abayisiko gayiga ngoroche oromone nasole orubwinge nchasole ko bwabana bawo abana bawo nabu number 1 na handi nabu bako kubika ibintu bako tenga nabona chinse kafi yoko batenga saa 5 te banyora isiko umuntu menya kubonga yani saa 5 ngabona abana bandi isiko bali abana balimba arwete nyando chibere nabongo baboli ngabana abu nyina nyando chibere arwete abana abu nyina Kenya arwete abana abu mbere tetega iga America tiga abana bataya aye mpaka saa 9 lakini aye omwana openina kurunyando chibere ongo nateba ngan saa 5 wika ekafi yane yalinga 6 pm
nande talinge curfew obwato mwitinga orwetingo irane ntu abwate chiza tokoenda gutaya n'abana batoyeta abana bagutaya batara manyande kwa mubekera nga 11 umwana umuiseke umwana umumura kwa matenga 11 inchu wana 11:42 ya ikire tomorrow chiko muboli nga yoro mayazara nga mam nga you know everybody is here aba boli nkuba boli ngora nga is everybody their mothers and fathers from Nyando Chiveri nga no come here inche my journey is not those people's journey. Whatever happens in that house, don't bring it to me. You don't know where I came from. Mpaka wanachile ko baikia sina baikiriga igo a point intete comment onya abana ba wibolete bwanchete bagokoletera negative energy kana abantu banda abakonye gotogamba isika abantu amukonye gotogamba isika togambe muno. In fact kero mu gotogamba moko add value watika ku mind your business kwara mind business yani kwara ngana nonye 10 minutes kwara ngana nonye 20 kwara ngamba nande ngambe bobe mono ngambe bobe the more moko ngamba bobe the more abantu bakumanya ngo muswati naro kurokupe ina bongwe kwarali the more okogamba umuntu bobe the more komeka abantu aware umuntu olionyora self growth because bona ayo konye kogamba umuntu just like that nyasaba seseni lunch yane yaelire koranche onye tora like page yane nande share chi video chane chikuru kuchi reel ikarago share reel it sends me a message yante inga John Box or awata or say the video yao and I'm going to bless people 6 p.m. oto kisko baba wori tata yani gusi kwale go itupi wana bana balero batayito ko make sure nga baturanire down nyasaye oyu